Hello guys, sob manu ke good morning. Aro sob manu ke aji bi moi laga channel te welcome kuri ase de. Aro aji toh ki laga ase koile toh ekdam video interesting hobole ase, etu nimite morom para video skip nokuri kena sai dibi de koi kena apuni khan logote request kuri ase. Aji laga video toh hoile toh love story, moi duijon kineka bohi kena ahise, aro ki sal te shadi kurise, aro moi duijon bosti khan bi koi dibo, etu nimite morom para koa nishina video skip nokuri kena sai dibi de koi kena apuni khan logote request kuri ase. To moi laga naam toh first naam para starting kuribo. Moi laga naam toh apuni khan sob jane, Oren Lotha ase, aro moi toh Old Changsa Village, Old Changsa Village laga ase de, aro moi Lotha community. Aro etia toh apuni toh ki naam ase etu khan koi dibi ekbar. Moi la naam toh Nzolo ase, aro moi toh Shaki bosti ase de. Duijon bi bosti alag alag ase de. Acha, to moi duijon ini first mobile para kotha kuri kena aha time te toh apuni bi, moi first apuni logote contact kura time te toh kineka lagise na, aro apuni laga mon te toh kineka bhabise na, etu olop koi dibo. Phone number notun aha para etu kun ase o koina bhabise apni toh. Etu time te mitha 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 kotha kura ase. Phone nokoribo de, moi toh alag ase de, moi kena eni misha mishi koi kena charise. Aro next time de enika ena phone kuri kuri kena aha para. Etu toh eni kotha kuribo koina, eni moi bi phone toh thake, eni kotha kuri thakise etu time te. Oi, moi bi, oi, apuni eneka koise hoile bi, moi bi maiki khan toh ekbar sorom nai, aro kotha nokuribi de, etu koa khan toh tai khan atta di ase, tai khan toh eneka he kobo. Ketia bi maiki khan para toh mota khan para kotha koa time te thakibo eneka nokoi, etu nimite bar bar phone kuribo eneka koi kena na, tai ke phone kurise ami. Aro last te third, second, third, fourth eneka contact kura time te toh tai bi aste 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 moi jun relation toh bonai bonai kena eneka ahi jaise de. Aro etu moi duijon kotha kuri kuri kena 2014 September te moi duijon shadi kuri loise. To etia moi khan 12 sal ja ase, etia moi duijon shadi kuri kena 12 sal na. Ei duijon bi shadi bi nohoi, ene bahar para ene bohi jaise moi khan bi. Window para. Window para he bohi jaise. Window para olaise duijon toh. Shadi toh kora nai, wedding toh nohoi de. Etia tak bi party bi dia nai, hoile bi. Oi, Isor morom para eni thik thak bhal jiban di kena jabole dise koile toh aste aste bhabona toh kuri ase hoile bi. Etia tak toh etu khan eku nai. Kali porsong ini aste aste Isor para rasta khola time te hoi jabo. Aro moi apuni ke morom kuribo eneka koa time te toh apuni toh kineka lagise? Oh, apuni kotha he bhal bhal olaise dhora toh eku nohoi. Eke logote mon milai kena ini bohibo koina ini duijon apuni kotha etu he moi loise. Oi, moi apuni ke ini moi laga mon honsa bi apuni ke morom kuribo, moi honsa bi apuni ke morom kuribo eneka koi kena ahise hoile bi apuni bisas nathaka nishina hoise, etu nimite apuni bi moi logote etu time te toh shadi kuribole mon thaka nai hola na? Oi. Nahibo, moi eni kotha kuri thakise hoile, duijon toh nabohibo. Ena koi kena, eni ahise hoile bi, Isor para duijon eni bonai, bona time te eni duijon bohibole kiba hoise hola, eni. Hoi, hoi. Aro apuni khan laga khandan para toh khushi paise na pa nai? Baba, ama khan, didi, boni aro apuni khan laga eni ghor osor manu khan khandan para toh moi logote shadi kuribole bhal lagise na laga nai? Etu khan te eni bahar para duijon eni bohi na jaise. Boha piche te toh tai khan bi eku bi nokoi. Mon milai kena morom kuri kena bohibi etu bi koise. Hoi, hoi. Aro moi Maharashtra te jai kena tate para bi apuni ke bishi phone kurise na. Aro apuni ketiaba phone nutha time te bi toh bishi gali dise na ami na. Hoi. Hoi. Bishi biya ase, de bishi bhal ase na. Hoi, hoi. Khechara ase de. Etu time te tu ki misha kobo? Moi bi moi laga mon te tu focus kuri kena ami mon di kena kotha kuri thakise. Etu time te phone notha karne moi biya bi paise. Ki hoise, kile phone notha eneka tai ke hudise de to. Apuni bishi biya paise hola na etu time te. Apni dusra maiki lobi de koi kena. Eni koise hoile bi tai ghorai naha time te to ki lobo de eni koise. Moi Maharashtra te jai kena 6 months eni company te jai kena ami training lobole jai ase etu time te bi moi duijon to kotha to eni continue jai thakise aro morom bi eneka morom kuri thakise aro moi duijon bi phone bhal para he bisari kena buhise de. Etu nimite apuni khan logote etu khan bi janai di ase de, family members. Etia to bacha bi ekta dise, chukra. Hoi, hoi, etia to bacha bi ekta Isor para dise. Class 4 te ja ase. Aro Isor para tinjon bi etia tak to Isor morom para khushi para bimar simar eku nathaki kena ja ase de. Etu nimite apuni khan sob ke bi Isor morom para buhibole dibo koi kena apuni khan logote bi moi janai di ase. Aro aji nimite tu first time hua karne love story bi bhal para bi kobole bi naparibo bi pare, hoile bi maaf kuri dibi. Aro hodai din moi ke eneka support kuri thakibi, family members. Aro video alag alag bonai kena aro mukbang te hoile bi alag alag anibole nimite moi bi koshish kuri thakibo. To koa nishina moi ke support kuri thakibi de koi kena yate para he khatam kuri dibo. Like, share kuri dibi de. Hoi, hoi, aji nimite to iman thaki hobo de, to yate para he ending hoi ase de. Bye bye.